jeste 3 ilinske puške prve, 3 suze moje zadnje. Hoće majka mrtve da vas izljubi. I oj 3 vuka moja i 3 ljute mećave, hoće majka da vas izljubi ledene. Zasuči rukav, Srđane, lako bi tebe majka poznala. Na lijevoj miški mladež, mrka kupina. Zavrni, sine Mrđane, zavrni mi desnu nogavicu. Tu ti je prvi kuršum probio pod listom cjevanicu. Ti se mrtav nasmij majci mlađene. Tebe bi majka ponajlakše poznala. 4 očnjaka ostale zube prerasla. Kukurjaka. Joj, gdje ste? Ustajte. Ustajte, niz Knešpolje pogledajte. Je li ovo jučeranje Knešpolje? Je li ovo djeco predjesen? Kukuruzi nanijeli ko vojske zelene, glavinjaju pšenice bremene, šljive savke se uplavile, pa se prosto od slačina razglavile ko steone krave. Svud hljebno je, i medno je, i grozno je preko glave. Krckaju zemlje ko krcate košnice, čekaju rano moja da se oznoje orne muške mišice. Al zalud čekaju. Usto leži Knešpolje, ognemoglo, suro, jalovo. I ko sipnja ga pritišće sunčano olo, sve gubo, bez zubo. Nije ovo, djeco, Knešpolje, ovo je polje nevolje. Koli će ove godine kositi? Koli će djevojke prositi? Koli će rakije peći? Koli će slanine sjeći? Aj! Ko će ove vukodlake zatrti? Kozaro, kazuj Kozaro, ko će ih zatrti? Ko će okajati moga Srđana, moga Mrđana, moga Mlađena? Kozaro, seko zelena, druga majko moga Mlađena. Zdaleka li se vidiš i dalje li se čuješ? Vjerovat ne može majka Stojanka da si ti opustila i da si nas napustila. Osvetu, seko, osvetu. Okaj mi sina Srđana, okaj mi sina Mrđana, okaj mi sina Mlađena. Kiše je željno sveto Ilinje, a Knešpolje osvete, presvete. Znaj, kad bi se utroba moja oplodila, još bih 3 Mlađena, i 3 bih Mrđana, i 3 bih Srđana porodila, i ljutom dojkom odgojila, i sva 3 tebi poklonila.